Hindi itulak. Oh, si ate na po. Si ate. Excuse na, ding. Si ading na naman nagpasok. Tag-isa lang. Di magkasyang isa. Dalawa. Sige, sige. Kamang. O, ading. Nagpasok na si ate. Wow. Peekaboo. Oh, mag-play na kayo. Kit mami yan, be. No toys. Oh, nandun na si ading. Hala. Hala ba? Up, up, ay, up, up. Ba? Excuse, adi. Excuse. Bakit kasi magpasok-pasok dyan? Bahay-bahay daw sila. Bye-bye. Oop. Ba! Dagwa yan. Nagulo na yung buhok mo. Alis. Bakit alis? Excuse lang sabihin. Ala.